Helo, shwmae pawb. Ydych chi moyn helpu fi teithio trwy amser heddi? Wych, da iawn. Nawr, ar ôl tri, ni gyd yn neidio, ni'n gallu mynd trwy amser. Pawb yn barod? 1, 2, 3. Dyma ni, yn yr Oes Haearn, 2000 o blynyddoedd yn ôl, amser maith yn ôl. Nawr, mae rhaid chi helpu fi wneud un neu ddwy peth heddi, fi'n meddwl. Gynta yw, mae rhaid i ni creu blawd. A ffordd ni'n gwneud blawd, yw rhoi gwenith tu fewn carreg malu, a ni'n troi e rownd a rownd, torri'r gwenith lawr, i troi mewn i blawd. Gallech ti helpu fi wneud na? Da iawn. Ar ôl 3. 1, 2, 3. Dal y dolen, a rownd ni. Gallu gwneud y siap un. 2, 3. Na ni, digon o blawd fi'n meddwl. Yr ail peth yw ymarfer hela. Tarian fan hyn. Pigo lan y tarian. Na ti. Pigo lan javelin. Ar ôl 3, ni'n taflu. 1, 2, 3. Taflu'r javelin. Waw! Ardderchog. Trydydd peth fi'n meddwl yw adeiladu'r wal. Mi'n rhoi mwd, clai, dŵr, glwc, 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 a baw anifeiliaid. Mewn yn pwll fan hyn. A mi'n ei neidio tu fewn. So mae rhaid i ni tynnu sgidiau ni bant, rhwng trwser ni lan, a ar ôl 3, neidio mewn i'r pwll a dawnsio rownd. 1, 2, 3. Mae fe'n drewi. Right, gyflym y bosib. Troi rownd, rownd, stomp, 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 stomp. Ni wedi gwneud e. Mae rhywun arall yn mynd i casglu hwn, wedyn taflu fe ar y wal gwiail i creu tŷ crwn newydd. Da iawn. Right, fi'n meddwl am amser i mi oes arall. 1, 2, 3. Dyma ni yn y canol oesoedd. Canodd y blynyddoedd yn ôl, pan oedd pobl yn adeiladu castelli anferth yn Cymru, wedig yn Cymru. Nawr, mae 3 peth fi'n meddwl mae rhaid bydd gallech chi helpu fi gyda heddi. Peth gyntaf, galw mas yr enwau pobl pwysig sydd yn dod i'r neuadd heddi. Dim rhaid i ni gweud y geiriau, ond mae rhaid i ni tynnu mas y sgrôl fan hyn, sydd gyd ar enwau arno. Ti'n gallu helpu wneud na gyda fi? Wneud y siapiau? Ardderchog. Ar ôl 3. 1, 2, 3. Da iawn. Yr ail peth ti'n gallu helpu fi gyda yw coginio'r bwyd i'r arglwydd y neuadd fan hyn. Right, nôl i'r gegin. Mae yna crwchan o flaen ni fan hyn, a mae rhaid i ni pigo lan digon o fwyd a rhoi e ar y plat i'r arglwydd. Ti'n gallu helpu fi? Right, dyna fan. 1, 2. Credu mae'n digon o fwyd. Right, ofalus iawn. Nawr, cerdded gyda fi i'r bwrdd ar arglwydd. Rhoi y plat lawr a cerdded nôl. Ardderchog. Nawr, yr trydydd peth ti'n gallu helpu fi gyda yw gerddoriaeth. Ti'n barod? Mae teulu'n da fi fan hyn, a mi'n gwneud tymach gerddoriaeth i pawb. Barod? Brwng, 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 brwng.
ardderchog. Right, ni'n mynd i neidio mewn i amser arall nawr fi'n meddwl. 1, 2, 3. Dyma ni yn yr Oes Victoria. Wych. Nawr, fi wedi gwisgo lan ty bach fel athro o'r amser hynny. Ambell waith, oedd rai o'r athrawon gallu bod yn tyma bach yn gas amser hyn. Dim gyd yn nhw, siwr o fod, ond oedd rai yn nhw gallu fod yn eitha gas. So, beth fi'n ni'n gwneud heddi, os ti'n gallu helpu fi mas, bod fel athro o'r amser. A mewn ysgol amser hyn, oedd ddim Cymraeg yn cael ei siarad na ysgrifennu. So mae rhaid i ni wneud popeth arall yn Saesneg. So, the first time you walk into my classroom, your hands have to be very, very clean. Okay? So, I would like to see your hands in front of you now. So, wneud hwn. Da iawn. And the backs of your hands. And the front of your hands. And the back of your hands. Wych, ti'n neud yn arbennig o dda. Yr ail peth yw neud yn siŵr mae cefen chi yn syth. So, mae rhaid ni cadw cefen ni yn syth iawn. Dim ond am tyma bach, okay? 1, 2, 3. Arbennig o dda. Wych. Nawr, y peth ola yw ambell waith oedd e'n bwrw glaw. A oedd y plant ddim gallu mynd mas i'r maes chwarae i wneud ymarfer corff. So beth ni'n mynd i wneud yw tyma bach o ymarfer corff oedd y plant yn wneud yn y dosbarth. Ti'n barod? Wych. Nawr, eto cofio yn Saesneg. Right. Hands forward. Hands up. Hands out. Hands forward. Hands up. Hands out. Da iawn. Arbennig o dda. Right, fi'n meddwl rhaid i ni neidio mewn i oes arall ar ôl 3. 1, 2, 3. Dyma ni, dros 100 blynydde nhw. Nawr, fi wedi gwisgo lan fel rhywun sydd yn gweithio mewn siop. Yn siop y gwaliau. Nawr, gallai ti helpu fi wneud 3 peth mae rhaid i fi wneud yn y dydd. Wych, diolch yn fawr iawn. Yn y bore, mae rhaid i fi pigo lan sachau fawr o'r cart sy'n dod o'r tren. Gallai ti helpu fi pigo rai o'r sachau llawn bwyd mewn i'r siop i fi? Wych. Right, pigo nhw lan. 1, 2, 3. Right, mae rhaid i fi cerdded. Mae hwn yn drwm i'r siop. A wedyn... mewn i'r siop da nhw. Wych. 1 mwy. Nôl yn ni. A ni pigo ar ail sach lan. 1, 2, 3. Cerdded nôl i'r siop. Wych, diolch yn fawr iawn am helpu. Yr ail peth, rhoi bwyd ar y silffoedd. Barod? Diolch. So mae tins da fi fan hyn. Fi moyn cawl draw fan hyn, a wedyn ffrwythau ochr hyn. So beth sy'n da fi? Cawl tomato. Right, draw fan'na. Un arall. Afale. Draw fan'na. Right, fi'n meddwl rhaid i ni neidio mewn i oes arall. Ar ôl 3. 1, 2, 3. Ni nôl yn yr amser unan. Diolch yn fawr iawn i chi gyd yn helpu fi mynd trwy'r amser heddi. Gobeithio chi gyd wedi mwynhau a gweld chi eto rhywbryd.
Hwyl fawr!